Arkadaşlar denememi kontrol ettim. Sonra yanlışlarımı da kontrol ettim ama iki sorudan dedim bunlar yanlış olamaz. O yüzden Tasarı Yayınları'nın çözümlerine girdim. İkisinin de cevap anahtarını yanlış yazmışlar cevaplarını. Bu iki soruyu düzelttim o yüzden. Böylelikle 37'ye 5 yanlışım oldu. Şimdi puan hesaplamaya gireceğim. Türkçeden birazcık fazla hata yapmışım. Birazcık değil, bayağı bir. Onu da düzeltirim umarım. Böylelikle 296 puan olmuş oluyor. Ve 3658 sıralama gözüküyor. Geçen seneki netim 31.75'ti. Gayet güzel yaptığımı düşünüyorum. Zaten şu an hareket problemlerindeyim. Permütasyon kombinasyonu çözemedim. Geometriyi de çözemedim. Konuları tamamen bitirdiğimde daha fazla yükseleceğini düşünüyorum. Özellikle problemleri tamamen bitirdiğimde. Bu şekilde bunun analizini yapmış oldum. Şu Türkçelere daha sonradan bakacağım. Tekrar çözeceğim bu dönemin Türkçe kısmını. Bu şekilde 37 doğru, 5 yanlışım çıktı.